On veut que tu sois un grand étudiant. Et il te dit, être grand fort de Bourg-en-Bresse, de prendre le nom de Bandago. Le fils de Bandago Séni est fils de Lengani Mata. The epic story of a warrior and his fights with three monsters. Three Monster. monsters. Das ist die Chemie. Passo dopo passo. Ma l'hai sentito il amoroso? Ma quello nuovo. Ignazio. È quello no, quello è vecchio. Ah, è quello nuovo. No! E cos'è? Ci sto provando e basta! Bello anche questo, mi piace. Non ci sono anche gli altri. Quelli là dentro, così. Però con i capelli raccolti è più bello. Se poi la maglia bianca e la gonna verde. Ma non mi metto quello. Vabbè, io sto pensando con quello. Ho il vestito, le papperine bianche e la pochette verde pistacchio. Questo. L'amoroso. No, raccontate che io non ho capito. Ma niente! Chi è? È il suo presunto amoroso. Non è vero. Sì. Come che si chiama? Amba. È carino. Che carino. Sì. Mia mamma è un po'. Cioè non ha gusto, no? Il gusto ce l'ho io. Quindi è lei che frega la mia roba, non sono io che vado a fregare da lei. No, no, ma anche. Io a mia mamma gli ho detto quello che tu è mio, quello che è mio è mio. La mettiamo in chiaro le cose. Ma lei lo sa. Vabbè, ovvio che a volte mi ruba qualcosa. Poi bianco ti risalta molto. No, Vedi, non è nel bianco bianco. Ma sì, è panna. No. Poi sono diversi. Ma sono quelli che ho sempre messo. Ma scrivi la matita su te. Non l'avevo per delineare. Dici? Wow, sta bene. Sì. Ah, vedi? Tipo siamo arrivati giù, 5 minuti dopo vedi Dardo Come lei. Non è leve sa. Aspetta che deve mettere ancora un po' di formaggio. Abbiamo là davanti invasa con le valigie che... Devo mettere beaucoup. Ah, ma deve... Savoir si ça reste, je vais faire du sauce. No, avec le zucchine. A che ora è che dovete andare?
queste piante che ho portato, le uva, quando abbiamo girato non avete visto neanche una pianta di uva. Il frutto non avete visto. Mi sono detto, perché non provare? Finché non fa l'esperienza non può sapere che qualcosa non può andare. E per quella è la mia esperienza di provare. Ho preso il rischio. La mia mamma già proprio sta dicendo che mi aspetta e poi è molto contenta di vedere l'affari così. È sempre contenta. Che ne dici te pare? Normale. Andiamo a trovare tutta la famiglia. Niente. Sono felice. Hamza proprio oggi compie 5 anni. 5 anni? No, 5. No, 4 anni. 4 anni. 3. Quindi... Secondo me avrà già dimenticato l'affare. Sei sicuro? Non ti riconoscerebbe? Non mi vede, mi riconosce. Nana kana moyangan na be moya yeso usu soraba kana nya sa won so kana nya so woyan ka wi wona da woyan kala kan yi so ko yana be kan yi men ka to wo feri wona ye wo so be se kana mo nya sa Grand-père, je vais demander comment était papa quand il était petit. Quand il était petit, il était bizarre comme ça. Nana ko se l'école ba ma CPI hôtel on passe voir la cave en frère ta Cameroun ndaka Cameroun be amichem ntalibi ntalibi kore amato Yoruba ma awata ka cheta Italy mo za ta ita so ya barka da mu sai yi zuwa kiyo ande anteka le terre na maka fuki ta mariaso ne amuzukar makawo wai da fuki shi nawo mariaso nawo waka antebin na usura ka anebe yi anyo da awon dobe anye nyambere walo Farida ana to ko Farida Gobe kuma na so mo wen adamo na nyebe mo yang adamo ko nyebe mo nyeda mo nyi bura adamo ko nyebe mo ngo so nyebe mo ko aye na so ko mo Burkina Boti ni amme ba non même ça parce que Farida écoute Farida elle est là. Gâteau, attends. Gâteau. No, io avevo 16 anni quando sono venuto qua, dal 1977 all'80.
Eravamo 82 alunni in classe. Che ne pensi te? No, una scuola strana, però vabbè, cioè, alla fine non è male, solamente che cioè, sono delle classi troppo numerose, ci sono pochi insegnanti, poi alla fine, cioè, per il resto... Oh, no, No, ecco questo. Qua è l'amico. Che ci sono fame? No. Comment je fais en Italie là, vraiment, je sais pas. Donc quand tu vas partir où? Tu vas chercher une fille avec moi. C'est d'accord. Comment me donne ton numéro? Non, je n'ai même pas les numéros ici. Non, de l'Italie, comme ça quand tu vas arriver, je t'appelle. Eh bien. Moi, je sais pas. Oui, c'est pas possible. Ça c'est moins bon. Mio papà faceva l'orlo qua e io annaffiavo la mattina e sera. Adesso non c'è più perché c'è piena di piante di mango. Ha messo mio zio. In canna? In canna? Ti vedi in kai? Tutto un po'. Raufu. Salam alaikum. Vai. Non ti devi vedere. Vai a chiamare. Baba kambana tabu konde. Kiri ale gare lubiya, kina nasle doya, kibeta na. Cosa ha detto? La donna è il pilastro della famiglia. Se non c'è la donna, non c'è famiglia. Ma come ti comportavi? Cioè, eri bravo? Ngomonginta mengage ngomonginta kwa zablage. Azabla baru jajara abana abaninga. Naka ba zabla barwe. Abana abaninga. Che io era cattivissimo. Ero un birichino e poi dopo più uno cresce più si cambia. Allora so da chi ho preso. A kamam asa omoji. Posso andare a prendere è già sufficiente per scattare qualche cosa. Ma adesso andiamo. Hanno già cagato sulla tua roba. Legala, fai un nodo. Guarda anche la cosa, sulla cosa. No, che schifo! Siete voi che l'avete cercato. No, cioè, troppo animali. Che schifo. Dove? Ci sono i serpenti qua, chissà che c'è. Hai visto i serpenti qua? Certo. Magari, cioè, io non essendo nata qua, essendo nata in Italia, magari tutti gli amici là, quindi sarebbe molto più difficile magari che per te che sei nato qua adattarmi. E cioè, come ti sei, non so, come ti sei trovata a Roma?
Cioè, uscivi spesso, non so. Io sono di tipo, non mi piace uscire molto. Invece mi piace molto uscire. Sì? Uscire con gli amici, sì. Quando sei venuta qua ti sei fatto degli amici? Ma guarda, qua tipo esco molto di più con i miei genitori, anche perché non conoscendo la città e poi anche loro ci hanno detto che è anche molto grande, quindi non mi lasciano libera tipo come a Reggio Emilia. Non ti preoccupare, ti mostrerò un po' la città, ti farò tornare un po'. Voilà, donc ici c'est la place de la Révolution. On combattait ici. Oui, ça veut dire que les idéaux de la Révolution, tout les meetings, tout a démarré par exemple ici. Le lendemain même de la Révolution, on a appelé le peuple. On a demandé au peuple de sortir dans les rues, manifester leur soutien à la Révolution. Le dessin là représente les militaires. Voilà, tu vois, il y a les militaires, il y a les ouvriers, il y a les femmes, il y a les étudiants, tu vois les dessins là-bas. Tu vois l'étudiant qui est arrêté, il a sa daba, ça veut dire que tout le monde doit cultiver pour l'autosuffisance alimentaire du Burkina Faso. Tu as vu non? Parce qu'on ne peut que se développer à partir de la terre. Tu as vu la femme? Oui. Voilà, la femme aussi a une arme, c'est pas? Derrière là, il y a une arme qui est derrière. Donc la femme a son arme qui est derrière là-bas et la femme a sa daba. Mais l'ouvrier n'a pas d'arme. Non, l'ouvrier n'a pas là-bas, mais c'est un marteau. Ça veut dire que lui aussi travaille pour développer le pays. Tu as vu? Le militaire, tu as vu? Le militaire, il a sa daba et il a un fusil. Tu as vu non? Donc c'est comme ça, tout le monde participe au développement du pays. Je dis que toi tu comprends la Ah ouais, je parle beaucoup. Peut-être que les 2 semaines que vous allez faire ici, là, tu vas peut-être comprendre quelques mots. Si tu regardes par exemple les Jeux Olympiques, non? Beaucoup d'Africains qui vivent en Europe ou bien aux États-Unis arrivent dans la carrière professionnelle. Moi, je vais vous raconter une petite histoire entre elle et la maman. Et vous savez qu'elle, elle a joué au volleyball. Elle a joué ici. Elle a joué au volleyball. Ouais. Et quand elle partait jouer à l'IMGF ici. Et la maman, chaque fois, vous savez, en Afrique, ici, la femme est faite pour rester quand même au foyer, apprendre beaucoup de choses, cuisiner, laver les plats, et ainsi de suite. C'est-à-dire que le temps de la femme est très réduit. Ici. Donc il y avait un problème entre la maman et elle. Et chaque fois, c'était la bagarre. Quand elle va au volleyball et elle revient, c'est la bagarre. Elle dit, le vélo là, elle appelait le volet le vélo. Goli. Et non, elle n'était pas du tout d'accord. Elle n'était pas du tout d'accord. Voilà, et c'était comme ça. Et moi, ça m'a touché. Quand moi j'ai appris que sa fille jouait au volleyball, j'ai dit, mais voilà, peut-être que sa fille va atteindre là où la maman n'a pas atteint. Ouais. Je pense que ce qu'elle voulait faire, non? Si. Finalement, Le carne di cosa? No. Ah, ho già visto questa storia, l'ho studiato un po'. E che a scuola era noioso, sempre con la letteratura francese. Quelli che a me che mi fa di sapere che Louis XIV a été pendu. Oh. Vraiment. Et ce qui est bizarre, c'est que tout le temps, à l'école par exemple, on parlait tout le temps de l'histoire française. La France a fait ça, la France a fait ceci, mais jamais de l'Afrique. Il y avait juste quand on parlait de l'Afrique, c'est que l'Afrique est pauvre, l'Afrique a ça, l'Afrique a fait ça. En Italie, non? Oui, dans mon école, à l'Institut Saint-Dominique, jamais les bonnes choses, seulement que l'Afrique est très pauvre, les gens meurent du sida, les quoi, ce genre de trucs là. Si fanno sempre vedere, non so, bambini che stanno male, bambini malnutriti. Poi è normale, cioè, bisogna far vedere i due lati del paese, però comunque non che l'Africa risalti sempre come un continente
cioè dove esiste solo la povertà, perché non è così. Anche Non fare solo la- vedere delle persone povere, però ci sono delle persone povere che sono felici. Non ci sono persone, magari ci sono persone povere che ok, stanno male, però ci sono persone povere che anche se con pochi soldi tornano a casa loro, ritrovano la loro famiglia, sono felici di rivedere la loro famiglia e sono contenti il giorno dopo di alzarsi, di andare a cercare dei soldi per nutrire i loro figli. Io non penso che comunque sia i miei nonni materni che i miei nonni paterni sia gente che divaga di soldi, vivono nelle loro case di campagna, al mattino si alzano e vanno a coltivare la terra. Però se tu gli vai a chiedere siete felici, loro ti diranno di sì. Il y a eu des moments où j'étais un peu en embarras parce que être suivi, pas 24 heures sur 24, mais pendant toute la journée par une télécaméra, bon, un peu, je me sentais un peu observée. Donc, je ne suis pas habituée, mais ça va. Selon moi, c'est un peu méchant. Parce que ne pas connaître le propre pays, ils arrivent même à, je sais pas, 10 ans. Et puis ils ne sont jamais venus ici, ce n'est pas très chouette. Ah, c'est bon, oui, tu es italienne, voilà, 100%, parce que culturellement tu portes la culture italienne. Mais c'est important de connaître l'autre double culture, de jouer sur les doubles cultures. Ça, je crois que ça enrichit, ça t'apporte autre chose que les autres peut-être n'ont pas. Vous avez beaucoup tourné, par exemple, vous êtes venu en Europe pour représenter des pièces ou seulement ici? Enfin, notre désir, c'est pas tout de suite d'aller rencontrer le public européen. C'est comment rencontrer en réalité notre public. Comment faire pour avoir du public, parce que plus on peut le jouer chez nous, en Afrique, au Burkina, dans les provinces, plus le théâtre devient une réalité dans leur vie. Ça devient presque leur chose. Parce qu'on dit que le théâtre est occidental, le théâtre vient de l'Occident, ok, mais l'Afrique aussi avait sa forme de théâtre, à travers les veillées de contes. Pour moi, c'était des formes pures et simples de théâtre. Alors, comment aujourd'hui le théâtre peut recréer ces moments-là? Non sono sicura che sono le stesse misure che in Italia, per questo. 44 là va être grand. Ça c'est certo. grand. Donc, Mais combien ça coûte ça? Ça fait 25 000, mais on diminue. Immediato. Bon, ça fait 13 000 et quelques. Ça? I tuoi amici non Allora, è vero che mi sposerai? Faccio Ti tanti, sposerai? tanti. Ah sì! La canzone. Sì. Faccio tanti, tanti cari auguri. Ho avuto paura. Pensavo dicessi che ti sposi. Toi, tu es de quelle nationalité? Italiano. Mais d'origine quoi? Sì, d'origine burkinabè, ma è la nazionalità italiana. Cambiare casa, fare la spesa, fare i conti a fine mese, la casa al mare, avere un figlio, un cane. Alors après, si vous partez où? Dopo io, secondo me, vado a casa, devo preparare le valigie. Non, français. Je pars à la maison, je dois préparer le bagage. Oh, ma in Italia dicono che ci sono dei neri carini, però cioè... Toi, tu as pris l'italiano. Allora facciamo un bebè. Allahu Akbar.
Zila, regarde. Oh. Ah, non, non. Oh. Moi aussi, je vais commencer à saluer. C'est tout ma Ok. Bye bye. Perché amo piange? La nonna. Le Japon considère alors ces îles comme japonaises, la Chine qui les avait jusqu'ici. Moi, j'allais retourner ici l'année prochaine. Veulent vendre les îles, que ça soit car vous ils allez payer redoutent de laisser des droits de succession politiques à leurs descendants. Toi, Mais papa. les Koreans ne veulent pas céder les îles à des particuliers. Le gouverneur de Tokyo, Shintaro Ishida, a racheté gas walk in the book. I will tell you what I do. Where you are.